Kamukaaki n'ekyaro ekirikushangwa omu muruka gwa Rukondo omu gomborora ya Karungu omu disiturikiti ya Buhweju kandi ekyaro eki kumara haihi emyaka 40 tibakareebaga amaizi g'amayonjo kwonka nyomwabazyo omuny'eishengyero ayakiirwe omu kitiinisa ky'amaani abatuura boorekire akamwenyo aha matama ahabw'okubiiha aha muguha. Hoona shi omukazi wa Buhweju aine kutaha amaizi, aine kusheenya, aine kureeberera abaana, aine kubanaabisa, akareeberera n'omushaija? Mbwenu timureba ngu kyakihikire ngu mwanyeta nyije ngambe naimwe? Omuny'eishengyero Mwijukye ajumirire entakimazire ezirikucwa puroguraamu za gavumenti entegye oteireho n'okutaanisa abantu omu diini n'enganda. Purogyekiti y'amaizi egi neeza kumaraho biriyoni emwe kuza omu byaro ebirikurenga omuri munaana. Edwin Nabaasa ori maneja wa National Water and Sewerage Corporation omuri Buhweju nk'oku arikushoboorora naagira ngu bahikire ebicweka 78 ahari igana batyo babone kuhitsya buri omwe amaizi. Purojekiti y'amaizi kuruga omu National Water kukavaringa ebyaro ebirengire munaana omu parish egi eya Rugongo kandi omu sub county eya Karungu. Ahi turikugambira turi aha bicweka 75 ahari igana kandi tusigaize ebyaro bikye kukavaringa ebyaro byona ebi purojekiti eshemereire kuba nekavaringa. Purojekiti emazireho biriyoni zirikwingana emwe kandi nk'oku naabagambira tekahweire kwonka omu bwire butari bwa hare neeza kuba yaahwa kandi twagikomishoniinga kugira ngu abantu Ahabw'okunaaba n'okukoresa ebyagaana, abakazi barambwize omushaki waitu amaziba agu babaire nibataahaho amaizi. Obuzibu tube nitubushanga omu maka ahabw'okukyerererwa amaizi, tuteekyera abashaija kikyererezi n'emirimo enyingi ebura kukorwa ahabw'okugira ngu nitusiiba munonga aha kutaha amaizi. Twena noshanga nituruga za Kamukaaki nituruga omu bibungo twataha amaizi ahatari nk'aha agu omwishiki agu akozire oshanga twaganywa twarwara omunda oshanga ekyo nakyo kyatureetera obuzibu. Oyihireho endwara, okucondooza nikworeka ngu engyendo ndaingwa nizireetera abaishiki baahunga omwaga gw'okutaha amaizi bashwerwa bakiri bato. Reka mbabuuze, mbwenu itwe twakira omu bwire obu abaishiki ba kunu bashwerwa bari bato, nibahona amaizi g'omu, bagyenda baza kushwerwa bakasharira n'ahandi? Nimanya ngu kibaire kigumire kushanga ngu omutsigazi wa Kamukaaki naabaasa kushwera omwishiki akamwiha Kashaari nainga kuri ahansi kuriya. Hati abatsigazi ba kunu Baza kutandika kushwera abaishiki abu bakwenda boona ahakuba tibakitiina maizi ga kunuya hati. Bamwe omu beebembezi basiimire omuny'eishengyero ahabw'okubashakira n'okubeegyesa kukora okweyiha omu bworo. Enguuto zongyeire okubonera kakye munonga nikwo n'obu ziri zitakaboneire munonga kwonka enguuto haine ahu bakurabya motoka hamwe n'amapiki kandi n'eshaaha nk'egi ku barikugira ngu hariho omukoro Omushaija akaba arashemererwa n'omukazi ashemererwa. Kandi na na puroguraamu y'amaizi kugyekisitendinga ekamarirayo kimwe, ekashuumira kimwe ekakwata bukiro. Ekyo baaturaganisa ngu kiri omu puraani. Mbwenu ebyo ku byakubaasa kukorwaho, eky'eishomero erya sekendure nana eky'eirwariro nangwa n'obu baakutandika na health center, health center tu Kamukaaki ekayeyongyera kuba gye. Gashakwa Gerald Tugume.